Kayu tu. Sapa nama Upit? Upit. Mai ditu meh ulih kerja kayu. Aku ga laban sigi ti baka diatu uju mayuh enda nginti nyulu mega. Au. Kan menua nya mayuh kan peti. Au. Apa ku deh. Kami. Datai ba jelatung nya laban nya jelatung bira dai tu eh. Peda ku kali tai jengul jengul ngulap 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 pansut. Nama nya? Kaloi. Ikan kali. Tubuk udah. Sayoi. Malam eh. Ya, si, malam eh. Oh, malam. Kalau temaga. Kalau temaga. Hmm. Nyo mo eh, agi tu sana. Okey, ku upit. Bisi bangkai perau orang oi. Hmm. Lepo-lepo perau Dayak. Nyuruh tuan. Dek mulai ngawan ko ku no diri ku iya. Ni lapa dek takut. Enda takut ai. Takut enda sikar ga ku iya. Hmm. Nya, ku tu enda picit tu talai. Enda picit. Picit panjai. Jam ke dua nurun ujan hari. Hmm. Ujan mese-mese. Ya meh kayuh kayuh mudik nengau nengau ku nya. Telabuh meh batang ari tebiang ku belak. Enggai tisi perau ku iya. Iya baru kecil ku dah labuh kai iya takut kinya kinya kumai ba iya. Parai ku keh parai ku keh parai nya apa deh ku utai utai dini utai batang labuh atas nya. Bebelat ngan tebai ai. Ari ujan deh. Kumbai baya. Kumbai baya. Ya lumai kai. Ya umai dia kai. Ni. Laban nya kena tenang ai nya ke Baik kinya si takut entara. Tuai baya laban Nuan nya bisi baya. Oh mayuh enta bawa sampai bawa baka saya dia kerawit nya. Nama dia kedua nyumpah ketawa dom. Siapa nya angkat enta tuai tadi mudi ke baru. Nyuluh nyuluh bisi usuk ulak sai ulak bepusing ko nya. Peda ko tak cecegit sia kapak tu. Sai diri ah. Penat ku tu. Nya aku dah betungging ku dah zaman tapah ngetan ke Tau. enteran ku nya tang mai ya penawan pa tarai no pengal nya. Mai Pekak ku ba. Setok saya. kali. Hmm. Ya pasal bal ku siti dua iti. Nah, nya aku tadi ngai okey. Ti aku enda ulih aku ti ku okey. Iya. Dia ngelancam aku dia ku aku ngono iya. Nah amai weh. Bulu dia lain ge ari aku ku iya ran aku. Baik weh pulai kedua iya. Kali siko tapah siko. Udah mayuh. Udah mayuh. Mayuh. Embasan lah, embasan kedua. Beko nya. Hmm. Embasan tapah panjai. Gaga meh orang rekim deh. Bala makai nya. Ari siti nyuluh, ari siti nyuluh kena ama deh mengambi. Tiga tiga iko nya ikan padi. Ikan ke mayuh. Ikan mayuh. Nadai ke mit enda tumbuk. Nadai kena pelawan nyuluh ini ke ulih. Seto enda tumbuk nya. Padi mesti nya ku deka padi nya. Ya besai ke padi manih ke padi ya. Dini menua tu eh. Tebawang. Menua tong ni eh. Puas. Kepuas din. Kepuas din. Manusia din. Oh. Kepuas din. Bisi bukit te nya siti badas dua nya baka tetunggul ku meh mende bukit tunggul deh. Batang tebawang nya. Diatu bisi. Baka nya weh. Lirik tu kayu bisi ah. Tak bela pia ku deh. Bukit tunggul nya. Pun tu baka baka tunggul bebandir. Au. Nadai kayu dong. Nadai neh. Kumai dia kayu, kumai dia tunggul kayu, pantak dia batu ah. Oh. Nya kumai batu tunggul bukit tuga, bukit tuga. Hmm. Nadai kayu tunggul dia batu magai. Bisi nya magai tai pawin tara pengupas imam si. No batu siti. Batu pun pesegi pesegi patah ti. Oh neh. Bukan tetunggul au. Bukit tuga. No nampuk. Nya sigi utai ke batu ke bansa nya. Oh batu bansa nya. Gaga Tuhan ke bansa nya. Mayuh kerubut kuyung aja. Oh, endur te nya remaung nya. Ku sida iya endur remaung depan, ku juak nya. Ah. Enda tau endur kitai iga nya. Oh, enda agi. Nah, ti dia nampuk nya agi iya pihing ka dia ti mihing. Enda lama kami kerja dia aku. Tiga bulan dia datai surat. Sampai nya aku enggau kerja kaban Danau kada ikan empi suba dau peti. Nemu deh. Kira ipar jam jam jempi. Au. Datai surat manggil aku. Kumbai ngandung ke indu. Nya Danau. Ya bukai aku ikan empi nya ke ngandung aku hari indu. Nya iya. Aku kena panggil orang. Nadai aku aku enda. Ngayau amat oi tang. Nya nyadi ku enggau kerja batang tu kaban ku pedih amat ati ku deh. Ah, iya datai surat. Datai surat. Surat panggil. Surat panggil. Nya danau jauh agi ari kami betaka. Hmm. Ngayau. Ya, enda meh inung ngandung. Ni. Nya umai aku. Ya ke ngayau. Nya menyuk kaki empuruk suba. Iya kata nya ti ka empu empeliung ah. Aku ka beri empeliung ni buka. Ka nyadi ku nya. Hmm. Ku aku. Ba enggau orang metik nama iya. Orang orang empu mali kitai ka beri empu mali ni. Empu mali ni ni. Orang ka enda utai empu mali. Kita suba agi ampit enggau kerja nyelutung ga cik kita. Enti ka enggau orang nya nyutung ulih meh ta aku empai endur tegal maya nya. Kita selalu baik enggau kerja nyutung. Aku kerja nyutung enda kerja wi. Enda kala kerja nyutung aku. Ngai bola. Ngai bola. Sirake ku suba. Ah kerja wi siti nya dalam ibau iran kami aku. Tubuh kami tujuh tu. Sungai ku orang nama bisi sungai pama ku orang. Sungai pama. Malam dia kami. Kami tubuh tujuh. Nya siti genggam semengat. Gagai tukur iya. Apo amat nah. Silau Sari? Lari. Sari. Silau ari mah tau. Ketas kali perau ku dek. Nangkup diri ngunya. Nangkup diri ngena perau. Ah ngena perau. Lari. Belalai baruh ai dia. Dalam ai din. Ai pabu. Pegai pegagang. Pegai pegagang beranyut tu tadi. Nadai perau lalu beranyut lari ke rumah panjai orang. Apa? Ngatai kibuh saja. Maka ni cerita yang tau ngagai kita maka ni. Kami tu. Jadi nyadi ku jaku tuai kami singka tadi kitai nama jaku pia jaku. Nama tu iya ga tau nunu belacan deh. Oh, enda tau nunu belacan. Hmm. Nunu kampung enda tau nunu belacan. Oh, belacan enda tau neh. Udu belacan atu tunu ku jaku. Tunu. Nai iya nyium nya. Tu tu sigat-sigat nama tu kaban kami ari Nanga Ibau nya. Madah ke cerita ke intu aya. Nya nya tau ngena indu eh. Kami tema ka berapi ku tu awai. Kerja wi je tu. Kerja wi. Ngau ikat batang dia tu 12. Panjai 12 nya dah. 25 umping sekat. Oh. Nama rempai kerja wi rari. Kini kita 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 ninga utai nya. Ninga utai bejakuh nama nya ko. Tuai kami nya. Nama sida bala kita enti bekenang ke bini iya? Au, ngena inda tuai. Ngena inda tuai iya. Hmm. Ti bisi inda tuai, nama enda kitai bena berapi pia nya. Nye. Iya nya baka sida. Enda tau iya amat nya dia di kampung. Eh, antu datai. Lama silau. Jira ko utai. Nemu ko. Utai munyi. Kedemu orang nya ko. Tang nadai lambat tuai kami ko deka ketah sal perau. Nangkup dia tu perau kami dua buah deh. Nadai ulih kai sayuh dia rari. Sempat mai bahaya. Alam ai tu buah. Alam ai tu buah. Dia minta aku ke pit nya pentalai. Pit tansut baju. Barang ke baik entah. Nadai periuk anu nadai ulih baik lah. Beras. Apo. Enggau kerari kapak. Kerari kapak. Mayuh tadi ngah datai neh. Selabit. Lama ya mantu anak tu mantu Korea. Saya takut. Kata orang nemu tu. Nah, nah, Lama tak dalam air sat. Lama. Datai rumah panjai orang nyampau diri wai. Puan dia nilik-niliknya. Kami ba alam air nya dom. Melawan setengah jam sia. Oh, eh. Eh. Ka pia isi. Ni celap. Au. Utai nya nak ga jauh ngagai, nak ga tengah jalai. Ni nadai pansut kami. Betong kili enggau perau. Akai. Tentang ke perau. Tentang Empan dia. Empan dia. Malam eh? Malam. Apo nama kapi kita deh? Ini ni siapi ni boleh baik. Pama malam ni ni hidup kapi. Pama nangkup udah ke nadai malam nadai api nangkup diri kena perau. Ada temu temu nul temu temu nul baka kita kai ari kebuah deh. Nah, malam nama igat ko orang. Nama malam apa nama kerari nama dah. Tai pia. Tetahu badi kita igat. Sigi jai nanya ko sida ya. Hmm. Tai kata terkena. Nanya aja lah kurang dah. Hmm. Letak salah tersebut. Hmm, letak salah tersebut. Hmm. Ga kita laki ga. Mayuh. Aku nya pemandai bejalai aku lalu. Wah, nyepek utai aku. Kena kenang ke bini, kenang ke indu. Ah, nak tahu. Nak tahu sekali nya. Eh. Nanti di kampung. Hmm. Kampung bun-bun. Hmm. Atau kenyang sekali.